Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 4 tarík Julai 2017, mongolbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Bangladec foóñiccé dé Bormár decóitta ókkol nizor decót wafes zonot Bormáye goijjé kobul. U Thung Kingor nozoriya. Musolman ókkol decór wafadar noó hoi ilzam lagaiyé dé iín gollot buli hoiyé Amerikár embasidore. UN Tehkik Komicon decót goilto nodilé Bormár uore biccácot aibó homi. UNHCR or dhoóñr foóñiccé Mongdot. Hóboror tofsil. Bangladecót foóñiccé dé Bormár hifazoti hissár mocuwara doiyar dé Bangladecór bidec wozir A.H. Mehmud Ali hókumotor mehmankánat mulakat goijjé zere Bangladec bidec wozarottí hotá hoiya Muhammod Cahidul Hók edde Bangladecór torfottí Bormár embasidor Sufiyur Rahmano házir óiye. Mulakator woktot Bangladecót foóñiccé dé Arkanor Rohingya begór ókkolore Bormát wafes defaráibolla dunú dece age mocuwara goijjíl dé iín ar mottá yad gorái diyé. Ziyán bicí zoruri dé yían Bormár torfottí razi óiye buli Bangladecóttí aiccé dé hóbor ókkolot zahér goijjé. Dunú decór taalukat boráibolla Bormár torfottí iccá asé dé yían edde nozoriya forók ókkol boirók gorí hál tuaibár iccá asé dé yíano zahér goijjé. Arkanor mamala edde UN sabut tuaiyar daiyór mamalar babote Bangladecót doura giyé dé Bormár hifazoti mocuwara doiyar musaferor babote intarviu uggwar mazé U Thung King zibá Burmese Rohingya Association UK r lidar íbaye íbar nozoriya pec goijjé. Zere Arkanor uttor dákot Bormár hifazoti lockor ókkole insaniyotor kilaf jurum ókkol dhoóñr edde birat gorí goijjé dé ilzam ókkol takid goríbolla UN or daiyóre Bormát goilto donot hálotore dec-bidece saf-saf gorí zanibar mouka asé dé étalla goilto dibar ijazot don sá buli hoiyé. Ar Daw Aung San Suu Kyi ttí military re kabu goríbar cokti nai dé endilla military ye hosúri gorédde iínor uore sibó di fare dé cokti nai. Arek dáhottí Daw Aung San Suu Kyi ye military re difa gorédde nozor aiyé dé yíano hoiyé. Dec-bidece UN fact finding mission ore honó ozotá defaradde noó, ítarattí pakka mozbut sabut ókkol asé dé étalla defaradde iínore inkar gorónot hálot aró bicí bura ói zaibogói dé yían U Thung King e Voice of America re hoiyé. Borma edde Amerika dunú decót musolman ókkolor uore gollot ilzam lagadde asé, endilla ilzam iín gollot buli Amerikar embasidor Mistar Scott Allen Marciel e Eid Milon partir mazé tokrir goijjé dé ere hoiyé. Amerikanot ók, Bormat ók, dunú decór mazé koumi muzahabi forók ónor uore buniyad rakí insani somajor mazé aró duñre ófan gorédde manúic hodún asé, ítara musolman ókkol decór formandar noó, decór uore jozba noraké hoi gollot ilzam lagadde cunoti ókkol nozor aiyér buli Mistar Scott Marciel e hoiyé. Hakikotot Bormar mazé musolman ókkol bout bosór agottí cúru gorí insani somaji amolor ek hissá cámil asé dé yían dahá giyé buli yó hoiyé. Bormar dimokresir rastar mazé yó musolman ókkol fottí tokkattí cámil óiye dé dahá giyé, endilla modot goijjé dé ere hodúne bicí dhoóñr kurbani diyé. Misal hísafe Maher wokil U Ko Ni re dahái diyé. Amerikar mazé yó musolman ókkol ek híssattí cámil óiye dé étalla Amerikar nosib bicí bála óiye buli hoi Amerikan ókkole mani raikké dé yíano Mistar Scott e hoiyé. Eid Milon parti íba Rengunot asé dé Sedona hotelot intezam goijjé zere fottí dormor hasti ókkol cámil óiye. Arkanor mamalare tehkik goríbolla amolot ainné dé UN or sabut tuaiyar daiyóre Bormar hókumote kobul nogoillé dec-bidecór biccác homiyai tonkid ókkol bori zaigói fare hoi Bormar babote diyan di raikké dé ítara toskora goijjé dé endilla decór bútorer hakikot hálot zahér goríbar mouka yó hárái félait fare dé yían toskora goijjé. Ziyán UN or sabut tuaiyar daiyóre Bormat aito nodibálla Bormar embasi ókkolore zorurot foredé hókum di rakí difa gorí zaibou buli Bormar bidec wozarar naib wozir U Kyaw Htin e parliamentor ijlasot hoiyé dé yián jomhuri hókumotor izzotor uore háni óit fare buli nozor raikké dé ítara hóbordar goijjé. Tehkik komiconore decót goilto nodonot faida honókkán dahá nozar, lekin nuksan bicí asé, endilla inkar gorát tákile mamela honó hótom óibo dé no. Zodi ek parti hókumot, militari hókumot óito ek hotá, ehón dimokresi hókumot ói baade uddá inkar gorédde yián hódor baáre bodsurot óiye, aró bicí bura notija aibár asé. Dimokresi hókumotoré yó, dimokresi lidaroré yó dec bidece sairó dahottí tonkid gorér, eteraz gorér, biccác uri giyé buli hoódde endilla Bormar uore nozoriya bicí bura óibo buli Doktor Khin Maung Win e hoiyé. Arkanot foóñicce dé UNHCR or dhoóñr Filippo Grandi Mongdot foóñicce goi. UNHCR or dhoóñr edde dái Mongdor elakar zimmadar loi sira mulakat gorí Mongdot asé dé UNHCR or adhikarik ókkol loi yó mulakat goijjé. Mongdor mazé rait guzara gorí aijja Hawarbil, Ngokura, Nacabu edde oinno fara ókkolot doura gorí baade wafesir mazé Daw Aung San Suu Kyi loi Naypyidaw mazé mulakat goríbar asé. Endilla immigration, címar wozara edde difar wozarar wozir ókkol loi yó mulakat goríbo de yián zana giyé. TNR hóbororé towajjo di diyan diyo de yiánolla cúkuriya.